Nyob zoo peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob sawv daws, lub hli ntiaj teb hnub no kuj yog poob rau hnub tim 11 lub 5 hlis 2022. Kuv rov los muab me ntsis xov xwm nyob hauv ntiaj teb tham rau peb sawv daws tau mloog tau paub. Xov xwm kuv tham kuj yog muaj xws li Suav tau khav lub rog nkoj tua rog ze rau ntawm Taiwan, los mus rau xov xwm Suav peev xwm yeej cog siv zog tsim nkoj qab thuam dej nuclear tshiab. Xov xwm coj tshuaj rau Amelikas kuj yog rub peev xwm tiv rau cov teeb meem neeg phem ntaus ntses yuam tsis raug rau thaj tsam Pacific, los mus rau xov xwm yawg Macron tau muaj yeej los ua tus coj ntawm teb chaws Philippines. Thaum kawg ntawd kuv tham xov xwm dej nag loj tau kuav tau ua rau ib tus choj pob zeb nyob rau ntawm sab teb chaws Pakistan kuj yog tau pob. Vam thiab cia siab tias txhua tus yuav koom nrog rau kuv mloog thaum pib txog thaum xaus. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab teb chaws Suav. Raws li xov xwm tau tshaj tawm, Suav kuj yog tau khav peev xwm lub rog nkoj tua rog ze rau roob pov txwv Taiwan nyob hnub tim 9 lub 5 hlis 2022. Tub rog ntawm sab teb chaws Suav yeej yog qhia pom lawv xav dav hlau tua rog thiab nkoj tua rog tuaj khav peev xwm lub rog tub rog ntawm no, uas yog yuav tshwm sim nyob rau tsis ntev tom ntej. Txog rau caij nyoog zaum no kuj qhia pom kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Suav yeej yog rub cov hauj lwm khav tub rog tsis tu ncua hem rawv tuaj rau Taiwan tsis tseg. Roob pov txwv Taiwan ua ntej ntawd nyob hnub tim 6 lub 5 hlis 2022 kuj yog tau xa dav hlau ceeb toom Suav cov dav hlau yam tuaj rau nruab ntug ntawm roob pov txwv Taiwan, tau ua rau kuj qhia pom Suav yeej cog tsim rawv ntau yam teeb meem kub nruj tsis muaj kev ruaj ntseg tuaj rau ntawm roob pov txwv Taiwan no. Tub rog ntawm Taiwan kuj tau tshaj tawm Suav yeej tau xa dav hlau tua rog, dav hlau txawb foob pob thiab ntau cov dav hlau soj ntsuam yam tuaj rau nruab ntug ntawm Taiwan tsis tseg. Txij thaum Russia tau qheb kob tsov rog loj tua rhuav tshem rau teb chaws Ukraine, kuj qhia pom Suav kuj yog nrawm ceev xa cov dav hlau tua rog tuaj hem tsis tu ncua rau Taiwan, tau ua rau teeb meem yeej yog sib tawm tsam tog rawv rau kub ntxhov. Uas nyob rau caij nyoog zaum no, Suav kuj tsuas saib Taiwan yeej yog ib lub xeev zwm rau hwj chim kav ntawm sab teb chaws Suav. Suav kuj tau ceeb toom yuav tua rau Taiwan thaum twg los yeej tau yog Taiwan no xav mus ua ib lub teb chaws ywj pheej thaj yeeb kom tau ntiaj teb lees paub rau tom ntej. Nrog rau ntawd Suav kuj yog tau tawm suab ceeb toom Amelikas txog rau cov kauj ruam mus uas yog pab cuam rau Taiwan yeej yog yuav tsim rawv ntau yam teeb meem kub ntxhov. Dhau ntawd kuj qhia pom Amelikas yeej yog txheem rawv rau Taiwan ntau cov riam phom coj los pab cuam rau roob pov txwv no tiv rawv rau teeb meem hem tsis tu ncua ntawm Suav tuaj rau roob pov txwv Taiwan tsis tseg. Xov xwm hais mus ntxiv, teb chaws Suav tej zaum yeej yog tseem tsim nkoj qab thuam dej nuclear tshiab. Raws li cov duab txhais tau kuj yog pom txog rau Suav nyob rau caij nyoog zaum no yeej yog nrawm ceev tsim ntau cov nkoj qab thuam dej nuclear. Ntawd kuj tau ua rau kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Suav yeej yog tsim txog rau cov nkoj qab thuam dej nuclear tshiab nyob rau ntawm lub xeev Lias Nees mus rau sab hnub tuaj qaum teb ntawm Suav teb chaws. Ntau cov neeg soj ntsuam tau qhia paub cov hauj lwm Suav rub peev xwm tsim nkoj qab thuam dej nuclear tshiab no yeej yog rub lub rog tub rog ntawm Suav loj hlob dua ntxiv nyob rau hauv hiav txwv, thiab tsim cov riam phom tiam tshiab yeej yog tsim rawv ntau yam teeb meem hem tsis muaj kev ruaj ntseg. Txog rau sij hawm zaum no cov coj ntawm tub rog Suav kuj tsis tau tawm suab teev lus los yog comment txog rau cov xov xwm saud. Ntau cov neeg soj ntsuam tau qhia paub, nyob rau caij nyoog zaum no Suav yeej yog rub peev xwm tsim nkoj qab thuam dej nuclear coj los pab cuam rau rog tub rog ntawm lawv tsis tseg, uas nyob rau caij nyoog Amelikas kuj yog txhawb ceev tuaj pab cuam rau roob pov txwv Taiwan thiab tuaj pab cuam rau teb chaws Australia tsim nkoj qab thuam dej nuclear coj los tawm tsam rawv rau Suav. Xov xwm hais mus ntxiv, kuj yog los tiv rau teeb meem Suav tsim kev kub ntxhov tsis tu ncua, Amelikas tau tshaj tawm txog rau cov hauj lwm rub peev xwm coj los tiv rau cov nkoj ntaus ntses tsis raug rau txoj cai nyob rau thaj tsam Pacific. Ntawm no kuj yog xov xwm Reuters tshaj tawm nyob hnub tim 10 lub 5 hlis 2022, thaum uas qhia pom Amelikas cov kauj ruam mus yeej yog tig tuaj rau sab Asia Pacific ntawm no, tawm tsam rawv rau sab teb chaws Suav lub tswv yim tsim ntau yam teeb meem kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg. Ib txhia teb chaws nyob rau thaj tsam Indo-Pacific kuj yog npau taws kawg thaum uas Suav tau xa nkoj ntaus ntses ntawm lawv thiab nkoj tua rog ntawm Suav tuaj yuam rau thaj tsam lag luam ntawm lwm teb chaws nyob rau ntawm no. Vim li ntawd, ntau ntau teb chaws nyob rau sab Asia Pacific no yeej yog vam khom rawv Amelikas thiaj yog teb chaws loj muaj peev xwm txaus yuav pab cuam rau cov teb chaws ntawm no tuav rawv kev ruaj ntseg hwj chim kav hiav txwv ntawm lawm. Ua ntej ntawd sab teb chaws Amelikas yawg Joe Biden nrog rau Rij Pees kuj yog lawv qhia pom yeej muaj cov hauj lwm kom tseg yuav sib ntsib nyob rau hnub 20 txog hnub 24 lub 5 hlis 2022, uas yog saib laj tseem ceeb rau cov hauj lwm thooj siab kooj tes coj los txhim tsa lub rog tuav kev ruaj ntseg rau thaj tsam Indo-Pacific. Cov kauj ruam mus no yeej yog txwv tsis pub cov teb chaws loj quab yuam rau cov teb chaws me, thiab txwv tawm tsam rawv rau Suav lub tswv yim quab yuam rawv ntau thaj tsam hiav txwv tsis tus ncua ntawm lwm teb chaws mus ua Suav ntiag tug. Vim ntawd yeej yog yuam loj tsis raug rau txoj cai lij choj nyob rau hauv ntiaj teb, tau coj ntau yam teeb meem yeej yog tog rawv rau kub ntxhov tsis muaj kev ruaj ntseg, yeej yog txhawj xeeb toj dav kawg nkaus txog rau peev xwm sib tawm tsam yeej yog cov thaj tsam tog rawv rau kub nruj. Xov xwm hais mus ntxiv. Tus president tshiab tau lawv xaiv tsa tau nyob ntawm teb chaws Philippines yawg Marcos kuj yog muaj yeej los ua tus coj ntawm Philippines teb rooj no, tau muaj tshaj ntawm 31 roob los 31 lab daim npav tso txhawb nqa yawg. Ntawd kuj yog qhia pom siab tshaj li ob zaug yog piv rau tus no uas yog sib tw nrog rau yawg los ua tus president nyob rau ntawm Philippines teb rooj no. Ntawd kuj yog cov hauj lwm xaiv tsa tiav los tus president nyob rau ntawm sab teb chaws Philippines. Yawg Marcos kuj yog qhia pom yawg yuav tswj teb kav chaw kom ruaj ntseg nyob rau tom ntej, uas yawg yeej yog muaj cov kauj ruam mus tau pej xeem txhawb nqa coob nyob rau ntawm sab teb chaws Philippines nyob rau cov hauj lwm muaj yeej zaum no. Yawg kuj tau cog lus yeej yog yuav coj teb chaws Philippines tawm ntawm txoj kev txom nyem tshaib nqhis mus rau tom ntej. Nyob rau cov hauj lwm sib tw zaum no kuj qhia pom sab teb chaws Philippines lawv tus coj tus president qub uas yog yawg Duterte kuj yog cia siab txog rau cov kauj ruam mus ntawm tus coj tshiab nyob rau teb chaws Philippines no yeej yog yuav coj tau teb chaws Philippines ruaj ntseg dua ntxiv mus rau tom ntej. Yawg Marcos kuj yog muaj 64 xyoo uas yog ib tug tub ntawm ib tug coj teb chaws Philippines ua ntej ntawd, yeej yog qhia pom cov kauj ruam mus ntawm sab teb chaws Philippines nyob rau caij nyoog zaum no txhim teb kho chaw kom ruaj ntseg mus raws li yawg Marcos lub tswv yim coj, thiab peev xwm yeej yog qhia pom yuav tsim rawv ntau yam teeb meem hem thaum uas Suav yeej siv rawv lub rog tub rog ntawm Suav tuaj quab yuam txeeb caij tsuj ntau thaj tsam hiav txwv tsis tus ncua ntawm Philippines, tau ua rau kauj ruam mus ntawm teb chaws Philippines yeej yog qhia pom cov coj hauv lawv teb chaws tsis paub tias yuav npuaj xwb pwg nrog Suav los yog yuav tawm tsam rau sab teb chaws Suav. Xov xwm hais mus ntxiv, dej nag loj raug rau ntawm sab teb chaws Pakistan tau ua rau piam sij loj kawg nkaus raug rau hauv lawv teb chaws. Raws xov xwm tau tshaj tawm uas yog ib tus choj pob zeb loj nyob rau qaum teb ntawm teb chaws Pakistan kuj yog tau raug rhuav tshem tag nrho tom qab tshwm sim kob nag loj uas yog muaj dej kuav loj mus dhau rau tus dej loj ntawd tau ua rau tus choj loj kuj yog tau raug pob tag nrho. Nyob rau caij nyoog zaum no teeb meem cuam tshuam rau dej nag loj toj pob av xub dej kuav loj kuj yog raug heev rau ntawm teb chaws Pakistan, tau ua rau cuam tshuam ntau cov vaj tsev kuj rooj li ntau tsav ntau yam qoob loo tsiaj txhu yeej yog piam sij lawm ntau kawg nkaus li. Raws li cov video lawv kawm tau tus choj loj uas yog nyob rau ntawm txoj kev yaj ceev Karakoram txuas rau ntawm Pakistan mus rau sab teb chaws Suav yeej yog tau raug rhuav tshem tag nrho thaum uas dej nag loj tau kuav heev kawg raug rau thaj tsam ntawm no. Ib sab ntawd sab teb chaws Pakistan kuj yog tau tshaj tawm cov teeb meem cuam tshuam rau uas yog tshav kub rub loj raug rau ntawm lawv teb chaws kuj tau ua rau tshwm sim kub kawg nkaus thiab neeg kuj cuam tshuam ntau, muaj ntau thaj tsam yeej yog sov kub nce txog ntawm 50 degree C, tshaj li ntawm 120 degree F nyob rau ntawm sab teb chaws Pakistan. Nrog rau ntawd cov teeb meem cuam tshuam rau tshav kub no kuj tau ua rau huab cua yam li txawv kawg ntau thaj tsam ces ho tshwm sim dej nag loj toj pob av xub dej kuav loj cuag li leej twg nchuav dej los saum nruab ntug los xwb tau ua rau ntau thaj tsam yeej yog tog rawv rau dej nyab thaum uas dej nag loj raug heev kawg rau hauv lawv teb chaws. Nyob rau ntawm sab teb chaws Pakistan no yeej yog ib ntawm cov teb chaws muaj toj roob siab, vim li ntawd teeb meem cuam tshuam rau toj pob av xub dej nyab dej kuav loj kuj yog tshwm sim ntau nyob rau hauv lawv teb chaws txhua xyoo. Dhau ntawd nom tswv kuj yog tau ceeb toom pej xeem sawv daws yog tias nyob rau ntau thaj tsam phom sij yuav tau txav deb. Teeb meem cuam tshuam rau tshav kub sov kuj yog raug ntau thoob plaws nyob rau hauv ntiaj teb caij nyoog zaum no. Ntau thaj tsam ces yog muaj toj pob av txhub, dej nyab dej kuav loj, vim dej nag raug loj rau thaj tsam. Ho ntau thaj tsam ces kuj yog tshav kub kawg nkaus tau tshwm sim teeb meem ci hav zoov yeej yog loj kawg nkaus li thiab. Xov xwm kuv tham los tso tseg li xwb, ua tsaug rau sawv daws los mloog.